Alustame siis selle aasta Eesti arstide päevadega. Tere kolleegid, hea meel on teid näha, rõõm, et olete kevadise leitsaku käest ja jahedasse kultuurikatlasse peitu saanud tulla. Need, kes veel järjekorras on, kiirustage. See suur ja uhke saal on arste varemgi majutanud. Siin hiljuti alles oli Balti anestesioloogide kongress ja on ka teisi üritusi olnud, nii et väga sobiv ja väärikas koht minu meelest selle aasta Eesti arstide päevade läbiviimiseks. Käesolev aasta on paljuski eriline, sellesse on sattunud hästi palju erinevaid juubeleid. Selle aasta Eesti arstide päevad pühendame me Eesti Vabariigi 100. Juubelile ja kõige selle juures on ka meil väike juubel. Tänavused arstide päevad on oma järjekorras 25. taasiseseisumise järgsed. On meil tulemas ka lähinädalatel veel üks juubel. Juunikuus saab Eesti Arstide Liit 30-aastaseks. Nii et nende juubelite valguses on meil põhjust rõõmustada selle üle, et tervishoiusüsteem on muutunud paremaks, inimeste tervis on muutunud paremaks ja ma usun, et ka Eesti Arstide Liidu tegevusel on selles kõiges oma osa. On öeldud, et kogu ajaloo vältel ei ole sellel maalapil nii hästi elatud, kui siin elatakse täna ja kinnitan teile, et meie omalt poolt teeme ka kõik, et see nii jääks. Tore, et teid on siin kohal nii palju, registreerunuid on üle 700 ja tänase juubelikonverentsi puhul on meiega oma teadmisi jagama tulnud ka mitmed väliskolleegid ja selline arvukas osavõtt ja laiapõhjaline osavõtt annab alust arvata ka, et neid juubeleid tuleb meil tulevikus veel. Lisaks 700 arstile on siin kohal ka minister. Me algselt kutsusime küll siia Jevgeni Ossinovski, kuid midagi teha ei ole. Kahju, et me teda siin ei näe. Oleks tahtnud teda tänada selle eest, et viimastel aastatel on tervishoius olnud väga põhjapanevad muutused. Suurendati, nagu me teame, tervishoiu rahastamist oluliselt. Ja Arstide Liit on ka toetanud tema samme alkoholipoliitika läbiviimisel. Meie kui arstide jaoks ja ka rahva jaoks olid need otsused kindlasti väga õiged ja vajalikud, aga midagi teha ei ole, kõik päris nii ei arva ja ehk tuleb sealt ka põhjust otsida sellel, et teda me siin täna ei näe. Õnneks vaakum ei kestnud kaua ja ametisse on määratud uus minister ja loodan, et meie jaoks olulised teemad arenevad sama kiiresti kui siiani ja meie jaoks olulised teemad, nagu näiteks patsiendi kindlustuse elluviimine ka ooterežiimile ei jää. Et siin sooviski sõna anda tervituseks tervise- ja tööminister Riina Sikkutile. Tere! Mul on väga suur au teie ees olla. Eile õhtul pidasin ma oma esimese kõne. See oli Põhja-Eesti Regionaalhaigla õendustöötajate tänuüritusel. Ja rääkisin õdedele, kui olulised nad on ikkagi patsiendi keskse süsteemi poole liikumisel. Ja jagasin oma sellist kogemust, sellist positiivset kogemust tervisesüsteemiga. Et helistasin ühel hommikul pereõele, et uurida, et kas oleks võimalik kuidagi leida aega, et tulla lapsega analüüse tegema, et eelmisel õhtul oli üks tervise mure ilmnenud. Ja pereõde vastas mulle, et minu küsimuse peale, et mis ajal tulla, ütles, aga mis aeg teile sobiks, et teie tulete ju lapsega. Teate, mul tuli pisar silma selle peale. Et noh, see on see muutus, mida me süsteemis tahaksime saada. Ja minu viimane kogemus, samamoodi väga positiivne üllatus arstidega seoses, oli küsides, et millal ma võin helistada, et analüüsi, mitte nüüd selle sama analüüsi, aga analüüsi tulemused teada saada. Siis arst vastas mulle väga ilusti, et aga vaadake üle oma hommikul digilukku, et seal on analüüsi tulemused ja minu kommentaar olemas. Ja tõepoolest nad seal olid.
Nii et minu kogemus on küll olnud selline, et meie süsteem liigub patsiendi kesksemaks ja tundub, et e-teenused või e-lahendused juba toetavad ka teenuse osutamist. Nüüd kuu aja pärast umbes, mitte küll siin samades ruumides, vist, aga toimub Maailma Terviseorganisatsiooni konverents Tallinnas, mis on pühendatud Tallinna harta 10. aastapäevale. Ja Tallinna harta isenesest deklareeris seda, kui oluline väärtus on tervis ja kuidas me soovime õiglast. Me soovime süsteemi, mis töötaks kõigi inimeste jaoks. Ja meie solidaarne ravikindlustus seda teeb. Ma saan aru sellest, et kui süsteemis on vigu ja igas süsteemis on vigu, igas süsteemis on kohti, mis vajavad parandamist, siis tundub kuidagi atraktiivne, tundub lihtne hakata kogu süsteemi lammutama. Aga nii nagu mina, ma arvan, et samamoodi ka teie võiksite seista meie solidaarse süsteemi ja selle jätkumise eest. Ma olen täiesti veendunud, et see on see, mis annab patsientide jaoks ka kõige parema tulemuse, kõige parema kogemuse süsteemiga. Lisaks sellele solidaarse süsteemi nagu jätkumisele või et kuidas tervisesüsteemiga edasi minna, lisaks sellele, ma arvan, et ka see minu järgmise 10 kuu teema on lisaks nüüd minister Ossinovski tänamisele selle lisaraha eest, et selle lisaraha kasutamine peab olema selline, et patsiendid tõesti tunneksid, et midagi on muutunud, et midagi on nende jaoks paremaks läinud, sest ma olen täiesti kindel, et samalaadseid lisaraha toomise otsuseid on vaja 50 aasta raames veel teha ja neid on väga keeruline teha, kui eelmise otsuse positiivseid tulemusi ei ole võimalik näidata. Ja nagu juba tähelepanu juhiti siin patsiendi kindlustusele, ma saan aru, et see on teie jaoks oluline teema. See nii-öelda mittesüülne vastutuskindlustus ja see on ka minu jaoks oluline teema. Me oleme seda nii pikalt arvutanud, rääkinud, et tegelikult selles suunas peaks tõepoolest samme edasi astuma. Ma plaanin seda teha. Ja lõpetuseks soovin teile väga asjalikku ja huvitavat kahepäevast konverentsi siin ja loodan heale koostööle. Aitäh!